Halo guys, kenalin aku adalah Uma Mini, konten kreator seputar makeover rumah, home living dan juga berkebun. Nah, di video ini aku mau sharing sama kalian proses makeover kolong meja dapur aku dari yang tadinya berantakan banget sampai akhirnya bisa ketutup. Karena ini videonya panjang banget, jadi aku cepetin videonya sampai speed ke-7. Buat kalian yang suka konten makeover, home living dan juga berkebun, follow Uma Mini ya. Selamat menonton.